Jal·ang. Ha? Kracha. Palpakramni video, na·simang videoko niangbo, Palpakramniko na·simang mesokatgen gimikkon. Da·alde sakantikon welcome to Balpakram. Da·o ian chinga sokaha pinda kepona, iakon minga pinda kep. Iano da·ode dongjakon maiba notice board. Pinda kep ong·a, na·simang nibo, ia kep ro iade ge·sa a·kol. Iarangko nape nina man·a, indiba chinga nape dongjawaha. Chinga jachangade Balpakramchi a·enga, iarang napang iakon. Ia gita napna man·a, ian a·kol donga ge·sa pinda kep. Dakpile ga·sua ia biapde. Na·song maidake nika comment ka·e aganatbo ia biaprangkona, ga·suma ga·su nikja. Da·ode ian chinga pinda a·dingko dokatimna. Ian Garangri. Iakode Garangri minga, skango iano gara ka·sianakon. Uni gimin iako Garangri minga. Ka·machide pinda a·ding, iako Garangri. Ulchide bandi jal·ang. Indakimna hai uan bandi jal·ang. Hai uan nikatenga na·song bandi jal·angko. Ino seaba donga. Bandi jal·ang number 1 ian. Bandi skango ianoni chibilbatangana, uni gimin iako bandi jal·ang ine mingane. Wa·arang dongimina burung dikbaenga, begin da·ode iako name nikjaha. Ichipakode, da·ode kale, ichipakko nikaengane. Iakon minga bandi jal·ang. Dakemangna ia kosakode, me·mang anti cha·ram, iade me·mang bajal. Iakon minga me·mang bajal, me·mang anti cha·ram, ua chibakde. Dakemna ia gimikde bisong cha·anakon bajal iarangode, na·song nibo ia me·mangni dokanko, me·mangrangni bajalko. Chingaren daken ja·chi re·baia, sepang ong·ani gimin. Da·o chinga sokbaengaha. Biap ge·gnide matchotaha nina man·a. Bandi jal·angming, pinda a·dingming, Garangriming, aro me·mang bajar. Ge·gittam ge·bri ong·aha. Da·o chinga mikkangchi angenga. Iade skango me·mangrangni matchu karam. Iakon minga matchu boldak karam, ne. Skango me·mangrang matchu kanakon iano. Skangode ia boldak dal·achim, ia chibaksa dongachim, indiba da·ode ia siani bidingo, da·ode ia chaskaha gipin ne. Ia ong·skaenga da·ode me·mangni kagipa bolde. Iako iano kaenganakon, indiba iade mande den·asa limla, digi magana gita. Biapde iarangan. Dagimna iade Gitingni churing. Ia, nikengo. Gitingni chunti iade ne. Ia, na·song nikenga. Iakon minga Gitingni chunti, na·simang niangbo senempi dakemna. Dagimna iaba tangkol. Dagimna aro iaba. Ianon Giting mi song·anakon skango. Uni gimin iako minga Gitingni chunti. Ia, na·song nikenga ian. Dagimna ian Gitingni chuntini area, iarangan Gitingni babarisi ong·gengen. Angaba history-ko name ma·sijaha, maneroba area tang songtang ong·genchim ong·oba, maneroba skangni ma·gittam pagittamrangsa ma·sibata. Chinga da·ode iano mi cha·gen. Iano chi man·a, matchu bandal. Ia. Alu. Gipok bandal ha. Tip top. Indiba song·a minja. De alu fry ka·jokna. Cha cha·kuna ne. Cha·manibo. Da·ode chinga cha·manjok, ringmanjok, chi ga·sugipa rongtalgipao da·ode chinga ganjok, chinjok, cream-rang sitinga, tarienga, de, Balpakramna balna gita iarangba da·ode. Aro na·song guide nanga ong·ode na·simang contact ka·bo. Description-o Instagram donga link, na·song uchiange follow ka·bo, ja·manchi na·simang contact ka·bo. Na·simang nok nanga ong·ode na·simang nokko man·gen, dongchakna gita, tuchakna gita. Na·songara Balpakram re·bae maike nikaha? Bemna, hi nikjok, cha·jok, mirangba. Aro? Ina, da·o chinga biaprangko niangkugen. Acha. Tiga bisa bot. An·senge nika. An·senge nika. Aro? Maike nika? Biaprang an·senge rakple. Na·a bako bako jal nigen? Helipad. Aro? Aro matcha jal·ang. Ia, saksa na·song maike nika? Kracha. An·senge nika. Oh, an·senge nikana. Ian biap ga·sugiparang. Iasa asol ro da·o sokba chinga. Asol da·o chio nikanggen, da·o chiba iangkugen. Iakon minga Rajiv Gandhini Memorial. Hai waha biapde. Deba ichibakde anga ibakuja. Hai waha biapde. Ia. Da·o chinga ia chi gadogen. Ichibak. Na·song nikama? Ga·sua ia niboa. Ga·sua niboa. Chinga skango 2012-o Paksaoni angachim. Iaba da·ode chinga re·angjawaha, salchuaha. Ambino chinga re·angpilgen paksaona, chibakna. कैसा लगा? Hello. Ga·suaia mo? Taka biaprangba sila. Na·simangba nibo. Da·ode ian chinga photo ka·manaha ia kosako a·briode. Da·ode chinga re·engjok, photo ka·manaha, video ka·manaha. Da·ode chinga chibak kiskana Balwakolchina. Na·simang niangbo, Balwakolko, Matcha Melaramko, da an·ching uchiko niangna mo, hai. Na·songna mesokna guarenga anga ia Rajiv Gandhini memorialko. Ian Rajiv Gandhini Memorial, Balpakram National Park. Ia Rajiv Gandhini Memorial. 1987-o ka·anaiko inaugurate, December 27. Iako inauguration ka·a. Skango Rajiv Gandhi. Iara Goera rong·gat mo. Iakon minga Goera rong·gat. Skangon iakon Goera mingna. Indiba ma·srapjajokna. Wal cheng·changi mingna. Ian Goerani rong·tekatgipa. Iakon minga Niwatram. Iakon minga Niwatram. Dakle bilongen ga·sua. Dakle chuba chuakaide. Wow, nikatenga Mahadev chiko. Ian Mahadev chiring. Ian ong·a Goerani jal·eng. Ian ong·a Goera jal·eng. Ja ge·sako ino ga·anakon Goera. Dina ge·sako ichi ga·a. Iano ge·sa ga·e mingna. Iano ga·chani mingna. Goera wak suanakon wa chiko. Paksaniko suana Goera rama ong·ja. Ian jal·eng Goerani, Goera rong jal·eng inesa sea inode. Ia Goera jal·ango chinga da·ode photo ka·manaha, video ka·manaha, na·simang nikangaha ian. Da·ode chinga uchi askagen gipin biapona. Dakle biap ga·sua uakode ambi gongtingma ambi kisangni agana uakode. Akan neng·enga katai mingna. Dakemade ian da·o chinga tiksai Balpakramko guraengaha, roramengaha, biaprangko niengaha. Na·simangba ian mesokkatroroenga, na·simangba niroroangaibo. Dake ding·engaha, da·ode 12 baji bataha, sako sal ding·engaha. An·sengrikenga da·osa. Iarangchiba a·songdike nikato. Ka·sanio pangchake angarangina angni. Ia ka·maside bangbangsa dakpile chuakaia. Ianoni mande ga·akona. Maibakoba greng teng·sakoba dakpile nikna neng·gen. Dakpile chuakaro chide rongchunrasajokona. Da·o mitamrangde uchi ana menakon resort-ona. Resort-de hai ba ong·a. Hai bakon resort minga. Uaroni iana mena da·o bisong. Ide Mahadev chi. Chinga ambino wachi ong·ko nanggen, asona mesokatgen chinga. Uchi chinga iangjoko. Ia an·chiba silachim biap, indiba dakpile neng·a guraina bas guraigenmo. Dakpile biap dal·ako. Iarango songdonga ong·ode, dakpile ga·sugenchim, dakpile nikoatlenimina an·sengemingna. Da·o sokbaengaha, ian nibitona. Saksan mitamde resort iangenakon, dina mitamde uchi neng·takkuenga. Da·o saksana mingsing ibaenga. Da·o gimikko anga cover ka·na man·a gita try ka·enga. Ian mibit ong·a. Ia. Ian mibit. Ha·roma. Asole mikka ia tameng hakli da·o diade. Na·simang uchi niatbo, na·songna photo ka·e mesokatgen gimikko ga·suemingna. Ian mibit ne. Rangtiniba ge·saona, balkolona. Chola godona. Hai. Baldo gen ba de. Da·o chinga ua gimikko ibaha dakpile chel·emingna. Hai uan Balwakol, Balwakol ne. Paksa uan. Da·o chinga chibak ianggen. Nibo, kamachi donga, chi dongia, chi gampli chokangia kamachide, dakpile mingna. Awe, da·o chinga ua chibak iangia, Balwakolona iangengjok. Da·o chinga skanggipa dia gate-o gadoanggen. Gimikko niangia a·sam a·samko, indiba ichibakode chidimak aro mai mingachim ua, bandini ma dikkini ring ukode chinga nikbajaha, midi rong·kol. Nok tarisrangahaba ia, ia nok jokona. Skang ian tuchina man·aba iano. Ian balwa kol, indiba da·ode balwa baljaengaha nibo ia. Mila balwaenga, hala mila. Asolde ia jairang iaha mikka wae chirang dal·emingna dakpile da·ode. Bekin da·ode antidi balwa bala komiaha. Da·ode skang dang indiba da·o balengakon. Balwa koloni matcha melaramchi da·ode askaengaha. Uchiba ina amkuianakon dakpile ade neng·engahachim ina. Video ka·naba neng·engaha. Ichi manderang choktokenga. Da·o chinga sokbaha ian matcha melaramona paksao. Uchi asolde ua chisa baksa. Da·ode chinga ianoni iplaigenok. Ian chidimak. Diba. Ide chidimak jokbakbaro ide. Ian chidimak inchi jokbakbao chidimak ua chide. Na·simang iakon nikna gita man·gen, da·ode digi barnang kaha, digirang kachange donenga, da·ode chi skongkana gita. Ide chidimak ne. Chidimak nakon. Skangba iaron imangrang awanakon. Nigimin chismana iade. Videokoba iano boratnaha. Naba chinga neng·aha, salgimik guraiaha, na·simangba nikangaha, video gimikkon, na·song bilongen enjoy ka·angaha, mitela na·song videoko nianganina. Jerangan ia videoko ianona nia, na·song videoko share ka·atbo. Aro chingni mitam dolde, re·bakuja bisongde uchi anganakon Rusotchina, ua Rangmal Rongjeng iangba ramachi bisongde anga. Na·song like ka·e donangbo, shareba ka·atbo, aro subscribe ka·bo gital ong·ode. Sakantiko videoko niangan mitelbea. An·ching da·o re·baenggipa video niangskagenok.